Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita ketemu lagi di Ngopi Ngobrol Pakai Hati. Bagaimana kabar hari ini? Mudah-mudahan kita tetap sehat, semangat, rezekinya lancar ya. Kemarin memang saya sudah mencoba membuat jahe ya, untuk biasa pertolongan pertama saya kalau ini kayaknya mau demam ya, saya membuat jahe kayaknya mau flu di tenggorokan ini, kayak lengket banget begitu ya, ketat gitu. Jadi bangun tidur itu kayak semuanya menjadi hijau begitu ya. Jadi wah, ini saya agak tenanan sakitnya. Paginya udah mulai gatal-gatal tenggorokan, batuk. Nah, ini batuknya nggak seperti biasa, batuknya itu parah begitu loh. Jadi kalau kita batuk kayak paru-parunya semua kayak mau meledak ini, terus kepala nih kayak mau pusing banget gitu. Batuknya luar biasa. Jadi batuk terus itu, kalau batuk bukan sekedar betul gitu, kayak ini tuh kayak mau meledak semua. Ini batuknya keren banget. Nah, saya langsung berpikir, bronkitis ini, karena saya punya riwayat dulu bronkitis. Nah, pada malam 17 kemarin kan ada teguran itu ya, ada teguran. Saya paginya itu sudah, benernya malam Selasa itu sudah mau ke dokter, tapi saya udah, kakak itu menyarankan, anak udah mau nganter, saya masih males-malesan gitu. Nah, saya mau pijet aja gitu. Akhirnya saya panggil tukang pijat, bisanya pagi, saya paginya pijat. Malamnya udah agak enakan sih, ya enak tapi masih batuk-batuk ya, batuk-batuk gitu. Malamnya malah datang di acara tuguran itu atau tirakatan atau apalah ya, saya datang ke sana ya, ikut nyanyi juga. Tapi udah batuknya terus ikut ya. Saya juga ngeliput ya, ada nanti kalau mau lihat tuh di YouTube-nya ada. Nggak kerasa sih waktu itu ya, enak-enak aja, cuma kepala kok makin berat gitu. Jadi sekitar jam 9 lebih dikit lah saya pamit pulang, walaupun acara belum selesai ya, masih karaoke itu. Banyak yang nanti kesini lagi ya, saya bilang begitu. Nah, akhirnya pulang, begitu pulang langsung tidur. Paginya waduh, batuknya semakin ini ya, semakin wow gitu. Keren, batuknya semakin parah banget ya. Memang saya nggak minum obat batuk ya. Sebenarnya kakak juga udah nyarani, kamu minum paramed, ya minum obat lah, minum obat flu atau obat pusing kepala. Nah, ini saya emang agak bandel sih, kalau minum obat tuh biasanya saya nggak semakin baik gitu loh. Jadi pengalaman yang sudah tuh malah ringan tapi nggak sembuh-sembuh. Terus kayak saya tuh agak alergi obat ya, jadi kepala tuh jadi berat gitu kalau minum obat. Nah, akhirnya pagi bangun tidur batuknya hampir semalaman saya kebangun terus ya. Terus saya ingat, oh iya aku dulu batuk itu kan saya
saya kasih minum ini untuk bronkitis ya ini, tapi tidak setiap orang sama sih ya. Jadi ini mungkin barangkali ada yang sama. Untuk bronkitis itu cobalah minum cengkeh ya, cengkeh kering itu, cengkeh ya. Kalau di tempat kamu cengkeh kan sama ya, ya cengkeh kering itu 9 atau 7 lah ya, 7 buah atau 9 itu ditaruh di gelas, dituangin air panas dari termos begitu, kemudian dikasih gula dikit aja, kasih gula pasir sedikit aja, kemudian kita diamkan sebentar, masih agak hangat agak panas gitu, kita minum. Nah, kita minum itu. Nah, setelah kita minum, hebatnya atau ajaibnya, batuk itu langsung kendo gitu. Kalau orang Jawa mengatakan logro. Jadi batuknya enggak berat seperti mau meledakkan paru-paru ini, dada ini enggak. Kan tadinya kalau batuk kepala kayak up gitu kan, naik ya. Nah ini enggak. Nah jadi saya minum itu, kemudian batuk itu tinggal 1-2. Nah siangnya saya minum lagi siangnya itu sudah bagus. Jadi siang itu setelah minum itu saya sudah makan kerupuk, udah makan yang goreng-goreng itu udah berani, dan ini udah nggak gatel. Malamnya saya kasih lagi, benernya saya 2 kali itu udah sembuh loh, ajaib ya. Padahal batuk parah banget, kalau berobat ke dokter paling enggak itu 5 hari baru sembuh mungkin. Wajah saya kok jadi gini ya. Nah, saya minum cengkeh, diminum panas-panas ya, jangan nunggu dingin, diminum anget-anget gitu, langsung sembuh langsung loh. Nah, ini yang saya, jadi kita harus meniteni ya. Niteni apa ya kalau bahasa Indonesia? Niteni itu bahasa Indonesianya apa ya? Kalau orang Jawa itu titen itu, oh kalau saya pakai ini baik. Niteni apa ya bahasa Indonesia? Ya cobalah cari sendiri ya, niteni. Jadi kita perhatikan sendiri atau memperhatikan badan kita itu cocok apa ya. Sampai di sini dulu. Kalau mau komen nanti di YouTube saya ya, Mitra Daya. Nanti kalau itu banyak artikel-artikel tentang hal seperti ini. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.